Ternyata Samsuri udah ada di sini, guys. Halo guys, kali ini Santoris bawa Wahyu Abadi guys. Biasanya bawa Madura Asik nih bawa Wahyu Abadi ya. Oke guys, ini Wahyu Abadi sudah sampai di STFC hari Jumat jam 2 malam guys. Tapi tadi saya nyodrek itu ada sesuatu bunyi yang menurut saya sih itu mengganggu guys untuk unit baru. Coba kita cek ya penyebabnya apa sih. Oke, kita nyalain dulu flashnya. Coba kita ini lebarnya dulu. Kuat guys. Pengaman samping coba kita cek. Pengamannya juga nggak ada masalah guys. Apakah sini bunyi? Enggak. Tapi tadi itu terdengar kletek-kletek itu guys. Aman. Coba ini weldup. Barangkali ini weldupnya guys. Oh iya guys. Ini penyebabnya ini. Itu penyebabnya guys. Bunyi kletek-kletek yang tadi itu. Kita cek yang belakang aja ya. Yang belakang bunyi nggak? Bunyi juga tapi kencengan yang depan itu ya sebelah kiri. Ini bunyinya juga kletek-kletek ini tadi ya. Ini jam 2 malam loh guys, ini jam 2 malam. Oke, jadi sudah ketemu ya bunyi yang asing itu sebenarnya dari weldop depan sebelah kiri itu bautnya kendor guys. Oke. Jadi bukan karena mesinnya. Bukan karena mesinnya yang bunyi. Tapi itu weldop. Weldop sebelah kiri. Oke. Siap. Ini Muajeruk mau ke Surabaya dari Mama Kota. Konvoy bersama Madura Asik.